Antes de derretir chocolate para tus fresas, debes saber qué método va contigo. Si eres principiante y aún no tienes experiencia trabajando el chocolate, el método más seguro es el baño María. Te da mayor control y menos riesgo de arruinar la textura. Es ideal cuando estás aprendiendo y quieres evitar errores. Si ya tienes práctica y entiendes cómo responde el chocolate al calor, el microondas es más práctico y eficiente, te permite trabajar más rápido y optimizar tiempo en producción. No se trata de cuál es mejor en general, sino cuál es más adecuado según tu nivel. Elegir bien también es parte de emprender con estrategia. Si quieres aprender a decorar y vender fresas, comenta yo quiero y descarga mi guía digital desde el link de mi perfil.